Oh c'è silverfish! Oh oh oh! Aiuto! Mori, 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 scialla, mori Eh? Scavami qualcosa! Fammi uscire! T'ho fatto apposta Oh, regà, qua sotto, ottima notizia, qua sotto c'è tutta quanta terra Dove? Ah, ok, è buono No, solo là Non rompete la terra Eh, pia i sapling, buttane uno qua, te sapling, va Ah, scusami, dai pure i miei 30 pezzi di terra? De legno, per piacere, da? Ah, oh, eh, cani di merda, non andiamo a morire ammazzati Comunque, dobbiamo prendere del materiale Allora, fammi farlo No, ma quel cani potevamo ammazzare, però sono troppi Cioè, ah, tu sai che dovresti fare? Cioè, quando ci abbiamo i torci, dobbiamo mettere i torci qua intorno Così non spawnano più Aspetta Se no questi continuano a spawnare, se è merda Ma te invece distruggi qualcosa? Lo spawner? Hai dato una botta a un cane? No, ho dato una botta a tua madre COSA? Ho pianto un altro albero, che dici? Qua? Eh, no, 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 quest'altro non è inutile Ne sono solo 4 Ma te, guarda un po', ciao Oh Ah, ma così prendi le palle di neve? Eh È divertentissimo, te le posso lanciare? No, no, idiota, ci rifai i blocchi, no? Ah, quindi non è che se le lanciano Eh, sì, ci volevo pure lanciare, ma è inutile Ci rifai i blocchi di neve Ma che cazzo lo faccio a fare? Che ne so Il blocco ci deve passare su un altro blocco? Eh, cioè, doveva andare da un'altra parte Come ci arriviamo? Ma adesso ci mette un po' a capire cosa è questo Però poi ce la fa O tu stavo per dare una botta a un lupo Mi sembra come cazzo salvo qua No, mi stai aiutando la botta No Ma perché a me non mi toglie le cose? Non mi dà le palle di neve? Eh, perché ti rompe con la pala, idiota Ah Fatevi le palle di legno Eh, non c'ho più il legno, ti sorriso tutto te Ma come no? Ti ho dato tutto a te Mi figlio di puttana Aspetta Mamma mia che oggi ho sti cani Allora Allora, dove siete? No, io ho fatto, ho fatto, ho fatto Avete fatto? Ma te, David? Eh Ecco Pia quel legno che sta lì Ok Ora io romperò lo spawn Non si fa rompere lo spawn perché Aspetta Ok, non esiste più lo spawn di cani Così che non cagano il cazzo Eh, però ci si potevano servire dopo i cani Eh, sono 84 Eh, ma se poi muoiono Non ce l'abbiamo più Ma sti cazzi Ma se si leva dal cazzo sto cane Eh Se poi muoiono Creiamo un'autostrada e l'abbandoniamo Ecco Dislike Quante palle di neve? Ecco Adesso per fare Per fare di nuovo i blocchi Dalle palle di neve Dovete craftarli Mettendo Nettendo ne 4 pallette 4 stack da 16 vicini Capito? Hai le palle? Hai le palle? Avete capito, vero? Sì, sì, ho capito No Io ho capito Abbiamo tutto volante Guarda la casa volante E vabbè Shara Tanto mo' dobbiamo Cioè Ce ne andiamo Guarda quante palle c'ho Quegli alberi da li lasciamo lì Perché li lasceremo crescere lì E dobbiamo scegliere il prossimo cubo dove andare Aspetta che sto crescendo i blocchi Craftar Craftar Eh, craftarli miei No Dobbiamo scegliere il prossimo cubo dove andare E allora di là c'è il nether E quindi direi assolutamente di Incredibilmente No Di no Eeeh Di qua Là c'è il deserto Quindi c'è la sandstone Che potrebbe essere utile Fammi pensare Vediamo qua C'è un'altra palla? No, finita C'ho tre palle Non so che facci Sono flipper Aspetta Lì perché Guarda vedi Vedi che sono fatti a forma Cioè tipo Quello laggiù è fatto a forma dei jukebox Che dovevamo costruire Ma dove sei? Nel quello di prima Ma te Sì Allora guarda Vedi tipo il blocco Alla tua destra Mia destra Fatto tipo tutto di ossidiana Con due tipo Gli angolini celesti E il coso rosso in mezzo Sì Eh tipo Quello là è E' il E' il banco degli incantesimi Quindi ovviamente lì Si dovrebbe fare il banco degli incantesimi Sì Là davanti ci sta invece Una specie di cubo Fatta a scacchiera Ma comunque Cioè Ah Sì sì Quello là Ecco Quello là Invece è il jukebox Quindi là Dovremmo fare il jukebox Ma io direi Però Nel dungeon Come lo vedi Nel dungeon Questo qua Vuol dire mob Vuol dire che Non abbiamo un'armatura Non abbiamo neanche Una spada Occhio che c'è un silverfish Che vanno di sotto Ma se può mandare Grande L'ha fatto cuori Che cazzo è quello Che cazzo è quello spawner là Eh quello piccoletto eh Eh Non riesco a capire manco io Mi sa che è di maiali regà Eh Buono sarebbe Sì è un maiale Sei sicuro che è un maiale Sì Cazzo regà Andiamo a più ai maiali Ci abbiamo Certo finito Eh però tocca a fargli Il coso intorno Cioè abbiamo i blocchi Per fargli tutte le cose intorno Se no cascano Io c'ho 54 C'è 64 e 54 De neve Che però Ah a posto Quindi ci saranno tipo delle quest Infiniti assurde Bellissime Allora Eh ok Hai avuto per la prima volta Nella tua vita È sensazionalmente Un'idea giusta Oddio Se è nato il silverfish Lo vedi Mannaggia Cosa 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 hai fatto Famose gli utensili No eh Come cazzo si fanno le cose Cosa Ehm Le neve Ah regà Guardate qua sotto Ci sta Vedete Aspetta Affiacciatevi qua Ci sta del carbone C'è una miniera qua sotto Capito Buono Eh Cazzo da farci così Oh c'è silverfish Oh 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 Aiuto Mori mori Leggi Ciao Mori Scavami qualcosa Fammi usci T'ho fatto apposta Dai Mu la roba mia Come la recuperi voi Eh Cazzo Eh no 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 Matteo Però te devi levare te Cazzo Steffa Mu me levo Levate No Francii parco 2 Però Aspetta Che vuoi Mu devi Non te regoli Ciao Matteo Mori pure te Oh vedi C'ha affan... Matteo ci ha affan... Fatta da E c'ha mai hub in mano Matteo Ah è vero Cazzo Vabbè ma perché ero preso da panico Ma mi dai ridare un po' di roba per favore No E io c'ho un cazzo Vabbè pianta un po' di alberelli Questa era la roba tua eh Tanto idiota Pianta gli alberelli Pianta gli alberelli Eh oh devi stare tranquillo da Pianta gli alberelli Ancora Oh porco cane devi piantarli Ma che cazzo c'è l'ha alberelli E che qualcuno c'è l'ha Eh io no Ah ecco il coglione c'è l'ha Buttate a poterà quell'ovo Che asce il pollo No Infatti che so 4 Buttate tutte e 4 Uscirà un pollo se spero No No eh lo sai Lo sai quanto è la possibilità dei polli? Eh 1 su 16 Vabbè buttalo Tanto non è che c'è fai morto Ok Ok Regà Spavano gli mob Se si sbrigiamo a mettere i luci qua 1 2 3 4 Eccolo Eh sì ma Devevo aspettare che cresca Eh lo so Vabbè Devo fa Allora aspetta Matte Luce regà 1 2 3 Fatta in piccone No aspetta Perché poi faccio Aspetta Matteus Aspetta fermo 1 2 Fate una spada 1 2 3 1 2 E fate piccone spade Eh mi serve pure il legno No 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 dai L'ho ritrovato un'altra volta Sta merda Olè Morto Mori stronzo Dove sta quell'altro Dai 10 Hai ammazzati? Uno sì Perché io non c'ho la spada Eccolo c'è un altro Vabbè tu Occhio Occhio Guarda quanti so Sei morto? No Dimmi quando sei a morì Ma che c'è? Uno spawn Oddio Ma che siamo matti Ma quanti so Ok dovrebbe essere finiti No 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 ma che sei matto Io sono morto C'è stato spawn Tocca a questo cazzo di spawn Dove sta? No c'è fermi regà Sono troppi qua Ma che cazzo Come cazzo famo regà? Eh non lo so Non voglio manco sapere Porca m***a Signora Bravo sei morto Eh sì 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 Oddio no sono vivo Non so come ho fatto C'è uno scheletro Ho recuperato pure tutta la roba di Davide Taccci tua Mori Mori Scheletro di merda Dai ma se lo butti di roba Eh ci sto approvando Non è semplice Ragazzi io non sono vivo Non so come ho fatto Oddio Oddio Oh ma che cazzo Poi da la vita mia Coglione De un porco Un po' qua De che? De un porco spino Vabbè regà io sono ancora vivo Sto prendendo Oh tu regà ho trovato una cesta Eh ho capito ma qua Ho trovato una cesta Ho trovato lo spawner Ho trovato lo spawner Ma non ha scoperto Vai chiudilo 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 Allora ci sta nella cesta C'è un water bucket Hai preso Stai prendendo il ferro? Sì Stai prendendo il ferro? Sì sì Allora qua ci sono anche Dei lapislazuli Che sembrano inutili Ma sono importantissimi Per fare gli incantesimi Regà Perché senza i lapislazuli Però mi dici Dov'è che hai chiuso lo spawner Ho paura di riaprirlo No Oh non è che si può Non l'ho chiuso L'ho rotto Ah l'hai rotto Allora al posto Eh ma tutti questi qua sotto Ah stai nella lapislazuli Però si viene col ferro Vero? Eh sì col ferro col ferro Occhio ma te non li prende Che cazzo li via? No questo è io Che sto a rompe qua Tranquillo Ok Cazzo volete leggere i nomi Ma ne erano due regà Ah no Stai infatti uno sopra l'altro Ce n'è uno ben brutto No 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 Sei cascato là sotto eh No fra No sei cascato di sotto Eeeh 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 Eeeh